noko. Hallelujah. Amen. Because zonke izipho zikhutshwa umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. That means umoya oyingcwele ufana njengesandla sam. But kwalapha kuye ufumana oku. Hallelujah. Amen. Ufumana umfundisi kumoya oyingcwele. Amen. Ufumana umuntu obeka izandla kumoya oyingcwele. Ufumana umvangeli kumoya oyingcwele. Amen. Ufumana umprofeti kwalapha bani kumoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. So zonke ezo ziphuzo zikhutshwa ngubani? Umoya oyingcwele. Oyingcwele. Ithi ngandawela isandofunda olumoya otheni othobekileyo. Uyavuzwa okanye uzuko. Hallelujah. Amen. Nami namhlanje first time into umoya othobileyo. Enziwa noma besingenawo umoya othobileyo but sibe nawo namhlanje ngomoya oyingcwele lo samamkelayo. Amen. Hallelujah. Amen. Enziwa njengoba le Facebook ithe ilunge nasemthini ehlabathini ayinoma salunga ngoba ehlabathini because akanaye ubani umoya oyingcwele. Thina izawulunga because sinaye umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Ngoba wonke oziphakamisayo wathoba ozithobayo wophakanyiswa. So thina namhlanje sizokwamkela umoya otheni othobekileyo. Ithi iBhayibheli kwabhaptizwa uYesu Kristu kwafika umoya onjengomoya ovutuza njengehobe. Hallelujah. Amen. Ukuvutuza kwehobe akufani nokuvutuza kwesikhova. Hallelujah. Amen. Xa kufinyisa isikhova kwakho dala ubethe uvalo. Hallelujah. Amen. Xa kufika ihobe kwakho